يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 105-нчи дарсгъа гелдик Нурул Якъин китапдан. Бу баягъы давда тюшген пайланы пайлайгъанлыгъыны гьакъындан. وكان عليه الصلاة والسلام يقصد من هذه العطايا تأليف القلوب. Шу уьлешинеген затлардан не зат сюе эди Пайхаммар, къаст эте эди? Адамланы юреклерин дагъы да бек тартмагъа, жыймагъа. على الدين القويم, герти тюз динге деп айта. Гёремисен, нече дин герти буса да, шогъар тартмакъ учун шулай затлар болмаса да болмай бир-бирде. وهذا ضرب من ضروب السياسة الدينية, шу динни политикаларындандыр дей шу да. حتى جعل من الصدقات قسم للمؤلفة قلوبهم. Юреклери зайып адам, иманы зайып адамлагъа да берилди деп айта бир бёлюк. وقد عاد ذلك بفائدة عظمى. Шо бермеклиги бир-бир иманы зайып адамлагъа кёп уллу пайдалар къайтарды деп айта бусурманлагъа. فإن كثيرون ممن أعطوا في هذا اليوم. Кёбюсю адамлар шо гюн шолагъа шо берилген пайлар, садагъалар, ولم يكونوا أشربوا في قلوبهم حب الإسلام. Шолар юрегинде ислам динни сюювю ёкъ эди деп айта бек. فصاروا بعد, сонг олар болду, من أجلاء المسلمين وأعظمهم نفعا. Бусурманланы лап уллу, абурлу пайдалыларындан болду деп айта. Бек пайда берди бусурманлагъа дей. كصفوان بن أمية, гьали шу алда биз эсгерген бир тавну арасы чакъы маллар, тюелер бергени Сафван бин Умайя. О да бек пайдалары бар, охусакъ хабарда. Муавия бин Аби Суфьян, бусурманланы башын халифа болду даже бириси. Муавият. والحارث بن هشام وغيرهم. Огъар ошагъан дагъы да хабарлар айрыча. ثم أمر عليه الصلاة والسلام. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам буюрду Зайд бин Сабит, Сабитни уланы Зайдгъа, فأحصى ما بقي من الغنائم. Къалгъан гъаниматны гьали сана гьали, жыйгъан, жыйып сана гьали деген. وقسمه على الغزاة. Давда къазават этгенлеге де пайлады. بعد أن اجتمع إليه الأعراب. Баягъы араплар жыйылып барды да, وصاروا يقولون له, олар айтма башлады Пайхаммаргъа: اقسم علينا, я бизге де пайла, я бизге де пайла деп башлады дей. Гьали бу ерде сынав чу бу да. Биревлеге берегенни гёрсе адамлар, бу Аллагьны элчиси экенин билген сонг гьар адам, Пайхаммар не этсе де шогъар бар затгъа рази болма тарыкъ. Англаймысан? Онда араплар бирлери бираз тамаша болду дей. Я кёп берип бара чы деп башгъалагъа. حتى ألجؤوه إلى شجرة فتعلق رداؤه. Пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне багъып юрюй туруп, я бизге де бер, бизге де бер дей туруп, баягъы ону ихтияры булан чы берилегени. Бир терекге багъып, Пайхаммар алайгьиссалам уьстюндеги халаты илинди деп айта. Терекге багъып тебере туруп. Тебере дегенде шо къыса туруп. فقال, айтды дей: ردوا ردائي أيها الناس. А, беригиз мени шо халатымны, беригиз деп, къайтарыгъыз деп айтды дей, гьей инсанлар. فوالله, Аллагь гьакъ учун, إن كان لي شجر تهامة نعما لقسمته عليكم. Валлагьи деген, Тугьамат деген халкъны тереклери деген, кёп болгъан буса ярай. Шоланы тереклерини санаву чакъы менде маллар, тюелер болгъан буса, барысын да сизге пайлар эдим деген. ثم ما ألفيتموني بخيلا ولا جبانا ولا كدودا. Сонг сиз мени тапмас эдигиз къызгъанч адам болуп ва къоркъач адам болуп, ولا كدودا، أي كذابا, ялгъанчы болуп да тапмас эдигиз деген. ثم قام إلى بعيره. Сонг туруп оьзюню тюесине багъып, وأخذ, алма да алды, وبرة من سنامه, бир гиччи назик чыбыкъ чакъы затны, وقال, айтды: يا أيها الناس, гьей инсанлар, والله ما لي من غنيمتكم, шу давдан тюшген затлардан магъа гьеч зат тарыкъ тюгюл, ولا هذه الوبرة, шунча гиччи зат да тарыкъ тюгюл, إلا الخمس, шо бешден бир пайы, бешден бир пайы кёп зат чы тюгюл, о да магъа тюгюл дей. والخمس مردودا عليكم, шо бешден бир пай да, о да сизге къайта. فأدوا الخياط والمخيط, أدوا, сиз къайтарыгъыз деген. الخياط, инаны да, والمخيط, иначакъ бир затны тикген бусагъыз да, бары затны алып гелип шунда салыгъыз деген. Ким не затны алып къойгъан буса да. فإن الغلول, ким хыянатчылыкъ этмек, ай, гиши-миши билмеген кюйде бир аз затны алып къоймакъ да бусурманланы малындан, على أهله, къыямат гюн болажакъ шуну агьлюсюне, алгъан адамгъа, عارا وشنارا ونارا يوم القيامة. عارا — биябурлукъ. وشنارا — айып болажакъ. Ва жагьаннамны оту да болажакъ деген. فصار كل من أخذ شيئا من الغنائم. Гьар ким алгъан адам бир аз затны алгъан буса да, خلسة, нечакъы бир кийиз гесек буса да, يرده, шону къайтара эди, ولو كان زاهدا, шо биревге тарыкъ тюгюл деген зат буса да, загьид зат буса да, бар чы, бирев де сюймес йимик. Шону да къайтарды дей. ثم شرع يقسم فأصاب الرجل أربعة من الإبل. Пайлама башлады, бир адамгъа дёрт тюе бере эди, و40 شاة, ва 40 мал да бере эди. Булай давгъа юрюп чыкъгъанлар бола чы. والفارس, атгъа минип чыкъгъанлар бола чы. Атын да гьайдап чыкъгъанлагъа. Олагъа ثلاثة أمثال ذلك. Уьч керен артыкъ этип бере эди. Неге? Атгъа мингенлер бек рисковать эте давда. Тюгюлмю, чаба, алгъа бара биринчилей. Не билейим, атын алып чыкъгъан. Аты да оьлюп де къала, тюгюлмю? Олагъа уьч къабат эте эди. فقال رجل من المنافقين. Баягъы мунафикълерден, бусурманлар арасында лицемерлер болмай, Муаттаб бин Къушайр деген гиши болгъан дей. Лицемер. Бириси айта: «هذه قسمة ما أريد به وجه الله». Шу зат берген зат деген, Пайхаммар пайлайгъан кюй, Аллагь учун пайлайгъан зат тюгюл деген. Ай, адиллик тюгюл деген. فغضب عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар алайгьиссалам ачувланды. Сен айта эдинг чи, ачувландыргъанда да ачувланмайгъан адам эшекдир деп. Шону йимик. Пайхаммар алайгьиссалам ачувланды, حتى احمر وجهه. Бети къызарды дей Пайхаммар алайгьиссаламны. وقال, айтды: «ويحك من يعدل إذا لم أعدل». Адаршей болсун сагъа. Ким адиллик этежек, мен де адиллик этмесем? فلم يؤده غضبه أن ينتقم لنفسه. Болса да, шонча главнокомандующий Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, уллу аскер булан, тек шо ачувланмакълыгъы оьзюню ачувун алмакълыкъгъа гьеч себеп болмай дей. Шо адамгъа уругъуз ал чыбыкъ деп айтмады. Гьалиги гьаким къояжакъ эдим. حاشاه عليه الصلاة والسلام من ذلك. Къайдан этсин Пайхаммар алайгьиссалам олай затны? بل لم يزد, артмады, على أن نصح وحذر. Насигьат этди дей. Ва къоркъув да берди, айтмагъыз шолай затны деп. Неге? Пайхаммар адилсиз десе, не зат яйыла дагъы хабар. وقال له عمر وخالد بن الوليد. О заман Умар асгьаба къоямы? Халид бин Валид къоямы? Олар айтды дей: «دعنا يا رسول الله, къойсана бизин, гьей Аллагьны элчиси. نضرب عنقه, уруп башын тюшюрейик шону», — деген. فقال, айтгъан: «لا, ёкъ», — деген. «لعله أن يكون يصلي». Балки бу адам намаз къылагъан адамдыр деген. Къара гьали, иги ишлер йимик болгъанмы? Балки бу адам намаз къылагъан адамдыр деген. فقال خالد: وكم من مصل يقول بلسانه ما ليس في قلبه. Нече адам бар олай намаз къылагъан, тили булан юрегинде ёкъ затны айтагъан деген. فقال صلى الله عليه وسلم, о заман айтды дей огъар: «إني لم أؤمر أن أنقب عن قلوب الناس». Аллагь магъа буюрмады адамланы юреклерин тешип къарамагъа, «ولا أشق بطونهم», къурсакъларын да ярмагъа деген. Динибизге къара. ولما أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم من تلك العطايا لقريش وقبائل العرب. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къурайш, Маккадагъы Къурайш тухумлагъа, башгъа арапланы тухумларына да бергенде, وترك الأنصار, Мадинадагъы оьзюню защита этип тургъан бусурманлар бар чы къыйын вакътисинде, оланы къойгъан заманда, غضب بعضهم, оланы да бирлери ачувланды деп айта. Ай жагьиллери, гьар затны терен англамайгъанлары. حتى قالوا, оланы бирлери айтды: «إن هذا لهو العجب». Валлагь, шу иш ажайып зат. «يعطي قريشا ويتركنا وسيوفنا تقطر من دمائهم». Къурайшгъа бере ва бизин къылычларыбыз, бизин къоя ва бизин къылычларыбыздан къан агъып тура деген, оланы къанларындан деген. Къурайш бизге дав этип турагъан халкъгъа, олагъа бере. فبلغه ذلك, Пайхаммар алайгьиссаламгъа о хабар геле. فأمره بجمعهم, Пайхаммар буюра, оланы жыйыгъыз бары да ансарланы деп, бусурманланы. وليس معهم غيرهم, шонда ансарлардан къайры дагъы бусурманлар ёкъ. Айрыча ансарланы жыя, Мадина агьлуланы. فلما اجتمعوا, жыйылгъан заманда, قال, айта: يا معشر الأنصار, гьей ансарлар, ما مقالة بلغتني عنكم, не сёзлер сизден етишеген магъа деген. ألم أجدكم ضلالا, сиз разве мен гелген заманда адашгъан адамлар тюгюл эдигизми? فهداكم الله بي, Аллагь сизин тюзледи мени булан. وعالة, сиз чи ярлылар эдигиз. فأغناكم الله بي, башына бусурманлар ярлы болса да, ахырда пайхаммар себеп болуп сизин Аллагь бай этди. وأعداء فألف الله بين قلوبكم بي, сиз чи бир-биригиз булан ябушуп турагъан халкъ эдигиз. Аллагь сизин юреклеригизни жыйды мени булан. إن قريشا, дей, сонг айта, о Къурайш, гьали мен олагъа пайлайгъан, حديث عهد بكفر ومصيبة, олар янгы балагьгъа тюшюп тура дей. Нечакъысы оьлюп, оьзлерин сдаваться этген олар чы гьали тюгюл. Капирликге де ювукъ адамлар. وإني أردت أن أجبرهم, мен оланы шо авуртгъан яраларын ялгъама сюйдюм, берип шо затлар булан. وأتألفهم, оланы тартма сюйдюм дагъы да деген. أغضبتم يا معشر الأنصار, гьей ансарлар, мени ёлдашларым, кёмекчилерим, сиз ачувланамысыз? في أنفسكم, оьз нафсигизде, لشيء قليل من الدنيا, дюньяны шо аз малларына деген. Шо береген затлар, шо юзлеринде шо аз зат бар да. Неге? قل متاع الدنيا قليل дей, Аллагь айта тура. Дюньяны бар затын берип къойса да, о аз зат. Пайхаммар гелме, о уллу зат тюгюлмю янгызы? Олагъа айта, шо аз зат саялы деген дюньядан. ألفت به قوما ليسلموا, бир-бир адамлар шогъар бусурман болсун деп бергенмен деген. ووكلتكم إلى إسلامكم الثابت. Амма сизге бермей шолай аз берген къойгъаным, сизин мекенли динигиз къатгъанчы деп айта. Сиз аз-маз дюньяны затлагъа къарамайсыз. الذي لا يزلزل, сизин тербенмей иманыгъыз дей. Иманы гючлю адам, получается, башгъа адамлар йимик болма тарыкъ тюгюл. Бир-бир адамлар бар, байлыкъ болмаса, имандан чыкъма гьазир. Бусурман адам нече къыйынлыкъ болса да, дининде тура. ألا ترضون, сиз рази болмаймысыз, يا معشر الأنصار, гьей ансарлар, أن يذهب الناس بالشاة والبعير, адамлар гетежек деген бир тайпа адамлар, маллар да алып, тюелер де алып, وترجعوا برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم. А сиз бусагъыз, уьйлеригизге къайтажакъсыз, сизин булан бирче Аллагьу Тааланы лап да сыйлы пайхаммары, элчиси булан. Аллагьны элчиси уллу зат чы. Дюньяны маллары, дюньяны бар малын салсанг да бир якъгъа, пайхаммаргъа тиеген зат бармы? فوالذي نفس محمد بيده, Аллагь учун мен ант этемен Аллагь булан, мени жаным оьзюню къолундагъы, لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. Мен оьзюмден нече де кёп сюемен ансарланы деген. Сизден болур эдим мен деген. ولو سلك الناس شعبا, эгер инсанлар бир якъгъа барып юрюсе, ансарлар бир якъгъа барып юрюсе, شعبا لسلكت شعب الأنصار, ансарлар барагъан якъгъа барып баражакъ эдим. Эй, шунча адам мен сизин сюйгенмен, гьатта оьзюмню халкъымдан эсе бек деген. Оланы кёп сююп тюгюл берегени. اللهم, деп сонг дуа этди, اللهم ارحم الأنصار. Аллагьым, сен рагьму эт бу ансарлагъа, وأبناء الأنصار, бу ансарланы уланларына, деп дуалар этип башлады дей. فبكى القوم, шо къавум йылады дей, حتى اخضلت لحاهم, оланы сакъаллары бавукъ болуп акъгъынча дей. وقالوا, олар айтды дей, رضينا, рази болдукъ, برسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге пай болмакъдан, бизин насибибиз болмакъдан деп айтды дей. ثم انصرف عليه الصلاة والسلام, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да гетди, وتفرقوا, бары да айрылды деп айта. Яхшы тюгюлмю дагъы баракаты Пайхаммар алайгьиссалам оьзлени янына гелмеклиги? Муна Мадина, гьали де нечакъы халкъ Пайхаммар бар деп Мадинагъа бара тюгюлмю? Нечакъы байлыкъ онда барып тёгюле бусурманланы акъчасы тюгюлмю? Мадинада Пайхаммар бармагъан болгъан буса не болажакъ эди? Мадина бир Таиф йимик бир юрт болажакъ эди, бир якъдагъы, бирев де бармайгъан. Дюнья, ахырат байлыгъы битмейген байлыкъны Пайхаммар олагъа къойду. Тюгюлмю? Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, муна Пайхаммардан арек бусакъ да, Пайхаммарны янында болмагъа жаныбыз булан, къаныбыз булан дюньяда ва ахыратда Аллагь насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا رب.